Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena prizaun suspende tinan 3 ba arguidu DC, ne'ebé alegadamente husu osan dolar 500 ba aleijadu na'in-tolu iha área Cristo Rei, Dolok Oan. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili realiza julgamentu hodi rona deklarasaun husi arguidu ho inisiál CDC, ne'ebé alegadamente husu osan dolar 500, serveja dos ida, no hadau telemóvel Samsung ida husi aleijadu na'in-tolu iha área Dolok Oan, Cristo Rei kotuk, iha loron 17 fulan Setembru tinan 2022. Iha audiénsia arguidu CDC deklara katak, momentu ne'ebá nia bá tesi ai iha Hera, no fila ba uma tuku 5 lorokraik, no kalan kontinua ba Kasa Manu Lakateu, to'o tuku 12 kalan, arguidu atu fila mak polísia sira halo kapturasaun ba arguidu, tanba alega arguidu ameasa aleijadu sira hodi husu osan, serveja ho telemóvel. Arguidu mós informa iha momentu ne'ebá nia la hatene aleijadu sira, no aleijadu sira bá iha polísia hatete katak ema ne'ebé ameasa hodi husu osan, serveja no telemóvel la'ós arguidu. Hafoin rona tiha deklarasaun husi arguidu, tribunál kontinua kedas ba alegasaun, no iha alegasaun Ministériu Públiku akuza arguidu ho krime roubu, nune'e husu tribunál atu aplika pena prizaun tinan 3 suspende ba tinan 3. Enkuantu Defensór Públiku Germano Ramos Guterres haree katak Ministériu Públiku la rona sasin husi aleijadu sira sai vítima ba aktu arguidu nian, no aleijadu sira mós hanesan duun de'it ba arguidu, tanba ne'e husu tribunál atu absolve arguidu husi krime ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba. Julgamentu ne'e tribunál marka fali ba loron 2 fulan Fevereiru hodi rona leitura akordaun, no julgamentu ne'e prezide husi juíza Zumiati Freitas, José Gonçalves no juís estajiáriu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.